Yog peb. Ob tug thiab tus yau. Tus ntawd ntawd yog leej twg no? Tus ntawd leej twg no? Yog peb. Nkauj Dej, txhob quaj lawm. Tej zaum nws tos cawv me ntsis nws thiaj li ntaus koj lawm xwb. Mus hauv tsev, kuv pab koj so koj cov mob no tso. Mob mob tag tab sis yuav tsum mus ua ntej. Koj los ntaus puas mob? Mob npaum cas? Mob yog thaum lawv ntaus. Mob yog thaum lawv ntaus. Nws tsis hlub kuv. Peb teem mam hlub mas. Peb teem mam hlub los? Cov peb teem mam hlub a. Tuag kiag. Yog nws txhob tuaj tav kuv mas ntaus, ntaus tuag kiag. Yog no mas yog. Txhob tuaj tav kuv mas ntaus ua tuag kiag xwb mas. Ua tag nrho. Npuav kev cov mov rua. Lawv twb tsis yeej kuv li mog, lawv mus tus tham ne. Ua peb hauv to, ua lawv qaug pis poog, kuv twb tsis ua cas mob cas los txog kuv ho ntuav li. Txhob tuaj tav kuv mas ntaus tuag kiag xwb mas. Yog koj xwb los? Liav luaj li. Ib los no. No kuv mob mob taub hau. Koj ua kuv lub tim no mas ya taws na. Tsis paub tias kuv khuv xim no los. Paub peb nquag nquag peb kuv khuv xim tej tais. Thaij hauv tseej hauv tsev. Nqa ntim mus tom koj neeg. Nqa pais dig zuam li. Koj sab dhau. Tos tos lub no ib hnub ib hnub ntsis tau li. Lawv mas lawv thaij tau ib tug ces lawv tseem tau so, ho kuv ces tsis tau so. Tos tos lub no ib hnub ib hnub. Ua hauj lwm ib hnub hais twg ces hais twg lawm. Hmo ntuj ces los txog ces los pw, lawv los hmo ces mas sawv rau noj, rau qhov tias ua ib hnub ib hnub ces sab dhau na. Sab dhau no, ua tus tub thaij duab sab dhau na. Ces rau qhov tias tuav lub no ces nws tsaug tsaug tes thiab yuav khoov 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 ces mob duav tas. Tas kom muaj ib tug los zuaj nab qaum. Zuaj nab qaum. Dej. Zuaj nab qaum na. Kuv tsis zuaj nws, kuv zuaj xwb tim no. Yog ua nees ej mas mag ncaws txhua txhua hnub li no nkaus hnub no ntsej muag ntsuab tag, nco ntsoov li pom tab kuv tsis noj, tseem noj tau npeev mij hab no. Npov tais luas. Ua nees no ntxov ces tsis muaj tsis noj no ces lawv cov muaj nyiaj ces lawv noj npeev mij, peb cov tsis muaj nyiaj peb yoo xwb. Dag tsaug, tag kis tub noj qaib ci tas tseem hais. Peb mas peb noj npoov npuag, peb txhua txhua hnub sawv ntxov peb mus noj npoov npuag. No, noj loj loj rau lawv saib na. Ub, Fuab Tes pom koj noj loj npaum ko Fuab Tes xu siab lub tsis yuav koj. Nyob lawm Fuab Tes ib sab mas tas tib noj mas. Fuab Tes Tias mas noj ob pob mas twb tsis txog tau kaum phem tab sis mas nrog lawv noj mas pob mas tsis tag li. Chịu li lauj.